Хакасиядағы Минтранс 2018 чылда чонны тартчаң транспортты сахтаҷаң орыннарны идердеңер марығ чарлаан. Анда Виталий Никифоровтың автопавильоннарны сіліглеп чазир проекті утып алған. Аны хоостыра иң пастағызын олар Ағбан — Саяногорск чол хыринда наҷылал парғаннар. Амды тест читті Асхыс аймаана. Сафьяннар аалы хыринда от кӧк ӧңніг павильон турғызылған. Андар Хакасияның ӧӧн таани кирілген паза хакас хоос сомнал парған. Ол турчатхан орында асфальт тӧзелген. Амды истіг орында чыл полза, тымых чирде, кӱн салза, кӧлеткеде кирек транспортты сахтап аларға чарир. Мындох хости саблығ Хан кӧл чол парчатхан улусты суғда сомып аларға хығырчатханға тӧӧй. Пос оңдайла чазалған чарых орыннар ырахтанох харахха истіг тасталчалар. Андағох наҷыланыс иділген пуланох кӧлзер парчатхан чол хыринда. Итсе, мының алнында пу аалның ады Палғаннар тіп адалҷаң. Че амды ол пічікке наа оңдайнаң кирілче. Анзын автобус сахтаҷаң орын чахсы киречілеп пирді. Сіліг ис алтырлар, ханҷа чӧр парим, чоллар чібіде. Амды чорыхты кӧрее килісче, пістің остановкаларда чахсы сіліглеп салтырлар, тадар аттары, хакас аттары чізе, пурунғы тадар аттар. Сіліг дее кӧрерге, кізі дее кӧңні кӧдірілче. Асхыс аймаанда автобус сахтаҷаң орыннарда ааллар аттары ікі тілнең пазыл парғаны чуртағҷыларны тың чӧпсіндірче. Амды чол парчатхан улус паза мыныңҷа иртчеткен аалҷылар аны постары ла хығырып ал турарлар. Че олох туста хай пірее орыннарда алҷаастар даа пол парчалар. Пӱктіг аал хыриндағы тохтағда Пектіг аал тіп саба пазыл партыр. Анзы ідӧк хакас тілліг кізілернің хайиин тартар. Унхак аалдағы чуртағҷылар ідӧк наа оңдайға читкеннер. Оларға ӱр ниместе ле иргі тохтағны алыстыр пиргеннер. Амды ол ӧрініснең олар прайзынаң ӱлесчелер. Ӱр ниместең пістің остановка турғыс пирділер піске. Уғаа сіліг остановка. Тадар ады Унхак, хазах ады Анхаков пазыл парған. Тадар орнаменттері пар, солярный знак Хакасияның, прям уғаа ачых-чарых, кізі чӱрегіне уғаа истіг, чарых, пас чӧрерге дее хынығ. Ааллар паза орамалар аттарын ікі тілнең пазары правительство чарадиинаң чуртасха кирілче. Ол наа оңдайлар улуғ-кічігнің кӧңнін кӧдірді. Че полған на тохтағда ол пос оңдайлы пазылған. Хайда даа аал сӧс кирілбин парған. Андағ даа полза, хакас кӧрімніг сіліг орын пурунғыдағызынаң хай-хай артых пілдірче. Кӧңнеріне кӧбізінің кірче пістің интернетте, Пастушное Анхаково ниме группада выкладывать полсағам, сығар салғам. Прайзы чой ӧрінчелер, хайдағ сіліг остановка. Піс аңғас, пістің Хакасияда, Хакасияда пастағызы полбаандыр пісте мында. Аалдағылар, иртчеткенде кізілер уғаа чахсы тудынарлар аның. Оорлы ниме, ымыс ниме тастабастар, паспастар анда, сындырбастар, иптіг тудынарлар тіп сағынчабыс. Наа алызығлар соонда хай пірее чирлерде туалеттер чох иділ парғаннар. Ағаа хоза сӧп-сап харахха изі чох тасталча. Чолҷылар тоғыстарын читіре ит саларлар тіп ізеніс пар. Чорыхчылар, тізең, пу сіліг кӧрімніг тохтағларны ардатпин хайраллап турарлар. Антонина Томачакова, Евгений Чаптыков, хабарларға.